Annalinna restoranis Unises ja UPS. Yle me setme aasta Lõbus lööming hukkes. Yle me setme aasta Lõbus lööming hukkes. On üks on veel hea, ma vaatasin keldis sorteerisid kunagi need kahved noodused kohvitega. Lüisin ka neid ja omal uued panime, et uus kohver täitsa nüüd krokodil nahaga musteri diplomaadi kohver. Mis ma olen ära, ei viska seda, panin sinna võlvi, üle tagasi võlvi all. Ja rüüti täna. Panin võlvi alla sinna ära, et mõni võtab ilus kohver samt ära. Tulen koju, vaatan, kurat. Omi rühk koha. Üks võt lindi tees, kõik iga põl tänav kindi pandud. Kurati asi see on, et kurat, läksin vara ja pärast loen lehest, et oli, et kuna lugupeetud ärimees Leppelab, siis pommi rõhm kutsuti kohale, et kohver oli see võlmi ajal, selle meie taga seal, ma ei räägin selle kellegil, aga siis oli ka pommi rõhm kohal, aga üks parand tuli naks sealt pommi rõhma vahelt, võttis kohvi, et oma kätt ütles, ma juba vaatsin, see on tühi. Ta juba kohal tuli selle tühi. Pommi rõhm tuli juba vahelt. Nalja kões ruukis, sõber oli lihtne hing ja nalja kõest ruukis.